Buenas noches. Como les prometimos, el Team Alonso va a darle los resultados de lo que fue hoy la primera válida del Campeonato Nacional de Motocross Dominicano, en el cual participamos en la categoría 85cc, invadiéndola, y también participamos en la categoría 50cc y 65cc. Ahora le vamos a dar los detalles. Estamos con el piloto Gabriel Alonso Jr., que debutó este primer año del campeonato y en esta primera válida en la categoría 85cc con solo 10 años, ya que está invadiéndola. ¿Cómo te fue en el día de hoy? En el día de hoy estuve en la primera manga, estuve excelente, salí primero en la arrancada y estuve manteniéndome en toda la pista, en todas las vueltas, en todos los minutos para conseguir mi primer lugar. Ajá, es decir, terminaste la primera manga en primer lugar. Yes. Ajá. ¿Cómo te fue en la segunda manga? La segunda manga también salí en primero y estuve ahí forzándome para no perder mi lugar. Lo que tuve dos fallos. Los dos fallos fue el cansancio y después que no pude controlar el motor y me caí. ¿Te afectó la caída? ¿Tuviste algún golpe, algo? Sí, tuve un golpe, pero no, estamos bien y muchas gracias a todos mis fanáticos y gracias por apoyarme. Ajá. ¿Qué le puedes decir a los fanáticos respecto a tu próximo evento en Jarabacoa, en la próxima válida que se va a efectuar? Que todo el mundo, todos mis fanáticos estén apoyándome lo más que puedan y que estén ahí siempre. Ajá. Entonces, ¿le puedes mostrar a tus seguidores el resultado que tuviste en el día de hoy? Sí, aquí está el trofeo de segundo lugar que obtuve en esta carrera de primera puntual del campeonato nacional. Muy bien. Entonces, ¿cómo fue tu desempeño con tus contrincantes, con tus, bueno, se puede decir así, con tus amigos y compañeros de equipo? Ellos montaron muy bien y hicieron una carrera muy buena. Sebastián hizo también una buena carrera, Mato también, todos los corredores hicieron toda buena carrera. ¿Qué le deseas a todos? Que mucha suerte y también sigan así. Está bien. Entonces pasamos ahora con el más chiquito de los Alonso, con Gabriel Alonso. Bueno, en el día de hoy tuviste una misión algo fuerte. Invadiste la 65cc Sí. con edad de Super Pee. Es decir, porque este sería tu primer año en la Super Pee, que es la 50cc. Y invadiste la 65cc. Bueno, hazme la historia primero de la 65cc, que fue la primera carrera que corriste. En la primera manga, cuando salí, me fui para atrás y mi motor no me arrancaba. Llegué y cogí de último. Bueno, tuviste un desempeño, medio acumulaste puntos. Sí. Para la segunda manga. Es decir, quedaste de quinto, ¿no? Sí. Ajá. Entonces, haznos el cuento de la segunda manga. En la segunda manga salí de quinto y pasé para tercero. Porque entonces se cayó y el otro, entonces pasé para tercero y me mantuve ahí. ¿Te mantuviste ahí? Sí.